Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, selamat datang kembali di channel Menebar Hikmah Meraih Berkah. Para sahabat, pada beberapa video sebelumnya saya telah menyampaikan tentang surah-surah pilihan yang dibaca baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika menunaikan sholat subuh, sholat maghrib, dan sholat isya. Pada video kali ini saya ingin menyampaikan tentang surah pilihan atau ayat pilihan yang dibaca baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada saat beliau menunaikan sholat fardu zuhur dan sholat fardu asar. Membaca surah pilihan di dalam ibadah sholat hukumnya sunnah pada rakaat pertama dan pada rakaat kedua, sedangkan pada rakaat ketiga dan yang keempat tidak disunahkan membaca surah pilihan. Jadi setelah membaca surah Al-Fatihah pada rakaat ketiga dan pada rakaat keempat langsung disambung dengan rukuk tanpa membaca surah pilihan. Nah, sehubungan dengan surah yang sunnah dibaca pada rakaat pertama dan pada rakaat kedua pada sholat zuhur dan sholat asar, penjelasannya sebagai berikut. Yang pertama, Imam Nawawi dalam kitab Al-Adhkar beliau menjelaskan bahwa surat pilihan yang sudah dibaca pada rakaat pertama dan pada rakaat kedua setelah membaca surah Al-Fatihah pada sholat zuhur adalah surah-surah yang termasuk tiwalul mufassal, yakni surah-surah terpanjang dari surah-surah yang pendek. Para ulama menyebutkan yang termasuk surah tiwalul mufassal adalah mulai surah Qaf sampai surah Al-Mursalat, berada di pertengahan hingga akhir juz 29. Kemudian untuk surah asar, Imam Nawawi menjelaskan yang sudah dibaca adalah surah Awsatul Mufassal, yakni surah-surah yang agak panjang dari surah-surah yang pendek. Jelasnya mulai surah An-Naba di awal juz 30 sampai surah Al-Lail sebelum surah Wadduha. Jadi ketika melaksanakan sholat fardu zuhur setelah surah Al-Fatihah pada rakaat pertama dan pada rakaat kedua, bacalah salah satu surah pilihan antara surah Qaf dan surah Al-Mursalat. Sedangkan pada sholat asar, pilihlah dan bacalah surah-surah antara surah An-Naba dan surah Al-Lail. Yang kedua, perkiraan jumlah ayat atau surah yang dibaca baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika sholat zuhur adalah 30 ayat pada rakaat pertama dan pada rakaat kedua. Sedangkan pada sholat asar, perkiraan ayat yang dibaca baginda Nabi adalah 15 ayat baik pada rakaat pertama maupun pada rakaat kedua. Disebutkan dalam hadis riwayat Imam Nasa'i yang bersumber dari Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqumu fi zuhri fayaqra'u qadra salasina ayatan fi kulli rak'atin thumma yaqumu fil ashri fil rak'atainil awlayaini qadra khamsi asyrati ayatin. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri menunaikan sholat fardu zuhur. Beliau membaca sekitar 30 ayat pada 2 rakaat pertama. Kemudian pada sholat asar beliau membaca sekitar 15 ayat pada 2 rakaat pertama. Yang ketiga, ada beberapa surat yang dibaca baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada sholat zuhur dan sholat asar. Pertama, baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membaca surah Al-Lail pada sholat zuhur. Disebutkan dalam hadis riwayat Imam Muslim yang berasal dari Jabir bin Samurah, beliau berkata, kana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yaqra'u fi dhuhri bil lail idza yaghsha wa fil ashri nahwa dzalika wa fi subhi atwala min dzalik. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika sholat zuhur membaca surah Wal Laili Idza Yaghsha
Demikian pula pada sholat asar. Sedangkan pada sholat subuh boleh membaca surah yang lebih panjang dari surah wal laili idza yaghsha. Yang kedua, baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membaca surah Al-Buruj dan surah At-Tariq ketika menunaikan sholat zuhur dan sholat asar. Di dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud yang bersumber dari Jabir bin Samurah, beliau berkata, "Anna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kana yaqra'u fi zuhri wal asri bis sama'i wat tariq was sama'i dzatil buruj wa nahwihima minas suwar." Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membaca surah Al-Buruj dan surah At-Tariq atau yang semisalnya pada sholat zuhur dan sholat asar. Dalam riwayat yang lain, baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga membaca ayat dari surah Luqman dan surah Az-Zariyat, dan juga membaca surah Al-Ghasyiyah dan surah Al-A'la ketika menunaikan sholat fardu zuhur dan sholat fardu asar. Demikian para sahabat contoh teladan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam pemilihan surah-surah yang dibaca pada sholat fardu zuhur dan sholat fardu asar. Nah, bagaimana kalau surah-surah yang telah dicontohkan baginda Nabi ini kita tidak atau belum menghafalnya? Jika demikian, kita boleh memilih surah yang lain sesuai kemampuan kita. Bacalah surah-surah yang pendek seperti surah Al-Kafirun, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, dan surah An-Nas. Demikian, insyaallah barakah, insyaallah bermanfaat dunia akhirat. Kurang lebihnya mohon maaf. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.